Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарнӑ май республикӑри кашни хулапа ялта уяв пулӑмсем иртеҫҫӗ. Шкулсенчи чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисенчен пӗри «Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ» акци. Вӑл Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш хут иртет. 1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче совет салтакӗсем Берлинти Рейхстаг ҫурчӗ тӑррине ҫакнашкал ялав вырнаҫтарнӑ. Унтанпа шӑпах 72 ҫул ҫитет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма асра тытса Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралне йӗркеленӗ. Кашни ача ун умӗнче хисеплӗ хуралта тӑма пултарӗ. Ҫапла майпа вӗсем вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен паттӑрлӑхне асра тытнине палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 30 ытла шкулта пулса курчӗ те ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ ялавӗ. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗччен вӑл хулари кашни шкула ҫитмелле. Ачасем валли ҫавӑн пекех Ҫӗнтерӳ урокӗсем, ветерансемпе тӗлпулусем, уҫӑ калаҫусем йӗркелӗҫ. Кӑҫал пирӗн пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш классем хутшӑнчӗҫ ҫак акцине. Пӗлтӗр пирӗн улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗшсем хутшӑннӑ. Паллах, пиллӗкмӗш классемшӗн вӑл пысӑк мероприяти, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак акцинче пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен туйӑмӗсем те, вӗсем йышӑнса та кӑна ҫак акцине урӑхларах тен йышӑнаҫ пуль ытти кадетсемпе танлаштарсан. Ҫавӑнпа та ҫак акци кадетсем, кадет класӗнче вӗренекенсемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ.